the verb tener, to have? Sí, señora sabia. It has an irregular yo form. After dropping the er ending, you add go. As in yo tengo queso. I've got cheese. Sí, Larry. A few verbs follow this yo-go pattern. Additionally, this verb has what we call a stem change, and this is our focus today. What does tenemos un perro mean? We have a dog. Correcto! The verb begins with ten, but usually, except for the nosotros, or we form, we will need to add an extra letter, as you will see. Larry, tienes un ratón. Ah. Did you see that letter I sneak in there? Larry tiene un ratón. Teresa quiere el ratón. Teresa wants the mouse. El ratón quiere a Teresa. The mouse wants Teresa. Sí, tienes razón. Yo pienso que el ratón es bonito. I think that the mouse is cute. ¿Qué piensas del ratón, Larry? Pienso que es mejor que Godzilla. I think it's better than Godzilla. Señora Sabia y Teresa piensan que el ratón es bonito. Yes, Señora Sabia and Teresa think the mouse is cute. Now that we've seen the E to IE pattern, here is one other common pattern, O to UE. Larry nunca duerme en clase. Larry never sleeps in class. Yo nunca duermo en clase. I never sleep in class. Wow, you guys are on the ball today. Tenemos un perro. Tienes un ratón. Quiere el ratón. Yo pienso que el ratón es bonito. El ratón quiere a Teresa. Yo pienso que el ratón es bonito. ¿Qué piensas del ratón, Larry? Pienso que es mejor que Godzilla. Señora Sabia y Teresa piensan que el ratón es bonito. Larry nunca duerme en clase. Yo nunca duermo en clase. Tenemos un perro. Tienes un ratón. Larry tiene un ratón. Quiere el ratón. El ratón quiere a Teresa. Yo pienso que el ratón es bonito. ¿Qué piensas del ratón, Larry? Pienso que es mejor que Godzilla. Señora Sabia y Teresa piensan que el ratón es bonito. Larry nunca duerme en clase. Yo nunca duermo en clase. Todo está listo. ¿Dónde está Carl? Pienso que Carl está en el baño.
Bianca, te presento a mi hermana Marta. Mucho gusto. Es un placer. Somos gemelas. We are twins. Obvio. Carl, ¿dónde estás? Carl, ¿dónde estás? Pienso que Carl es guapo. I think that Carl is handsome. Él tiene una personalidad muy buena. He has a very nice personality. Sí, hermana. Yes, sis. Y en la noche cuando duermes, and at night when you sleep, sueñas con él. You dream about him. ¿Es posible? It's possible. Yo quiero hablar con él. I want to talk with him. Tienes un problema. You have a problem. Carl no quiere hablar contigo. Carl doesn't want to talk with you. Él prefiere esconderse de ti. He prefers to hide from you. Tienes que estar más tranquila. You have to be more chill. Sé que estás ahí. I know you're there. Huele a calcetines del gimnasio. It smells like gym socks. No te preocupes. Don't worry. Yo entiendo. I understand. No voy a decir nada a mi hermana. I'm not going to say anything to my sister. Ella no es mala, pero es un poco loca. She's not bad, but she's a little crazy. Feliz cumpleaños.